إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اعبدوا ربكم والذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المسلمون، مما صح عنه صلى الله عليه وسلم من عدد من صحابته أنه صلى الله عليه وسلم أخبر بقربة الإسلام في آخر الزمان. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: بدأ الإسلام قريبا وسيعود قريبا كما بدأ فطوبى لقرباء. رواه مسلم. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن الإيمان بدأ قريبا وسيعود كما بدأ فطوبى يومئذ للقرباء الذين يصلحون إذا فسد الناس. أنبياء لتنو أنبياء فدلي أنبياء أنيني على في أكان كسي كبواني ركون تورما نانكبارا جمو نيالاي جوم من كندا مغوتي سرو من بو فيلي نيالاي جوم من فيلي فانا مغوتي سرو من بو كندا. Ambe sereya ma site min ni bato cinyala makka kani ala kelempe ute je ñogonte ala la ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka ana ka dunkew ana ka sebaw ala ku kisi min ka cako sobe no temina ka boye adama dew aya tigi ala bato masamminye awudda mogo munun temina awunye masamminye uludda na yo ko dola ubeke sababu ye abe sira laje a silamu akado asahara kabo akan nabi nyuma bolo kabo seba jate chaman bolo mununye hadisai mafula kabo bolo hadisai na chogo kacha o seba doyo jounye Abu Hurairata alaka je kabwama Musa haraka bo seba bolo ni chide nyafo chide nye kibariyalike ko jinya laba ko silamiya ko abeke tungarankede silamiya beke tungarankede munun be silamiya chinyaka utungarankela maudebe ke mogo chela ukadogo ulafulendo ukele baga kacha ujugu kacha udeme baga kadogo aburata ko chogodi ako chiden ko badali islamu qariban fasayaudu qariba kama bada ni hadisa be sahih muslim ko chiden ko islamiya damina ratungaran ke yadela ko abella baka sagi kake o tungaranke yala tuguni ko me tuba do ba fo arjanna do ba fo hera chama jiani lagara sara chama jiani lagara abeke tungaranke nunun dede ninye Abu Hurairah kana chugo Sa'd ibn Abi Waqqas kana chugo ale ko chiden ko kun limaniya tungaranke de do adamina na tungaranke ya de la ko abella ba tungaranke ya de la ko me ko odo
ko min arjanna ani hera chama ko abo tungaran ke ude ko ulu de benya to mami ni mo to ciana ulu benya ni nayi waye doye hari sai na chogodo nana ani amr ibn auf al-mujni annahu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ad-din la ya'riz ila al-hijaz kama ya'riju al-hayyatu ila juhuriha ولا يعقلن الدين إلى الحجاز ما أقل روية من الراس للجبل إن الدين بدا قريبا ويرجع قريبا فطوبى للقرباء الذين يصلحون مفسد الناس من بعد من سنتي أمر بن أوفنا تشوف لني ko ciden ko nindina ko abebboli kata fara ñogonka hijaji de hijaji jumaye makka madina ani dugu bu kerefe saudiya jamana doro ciden ko ni islamiya bebboli kata fara ñogonka saudiya jamana indeka abe sagi kata saudiya jamana indema ko min ye sagge na bebboli kana fara ñogonka aka dinga kono cogomi akoni islamiya beta ayere tanga saudiya jamana indeka komi kungo kono fe ni ya genna bebboli kata yele kulu janka cogomi pour ka yere tanga kabwa faga bagama ko jiyan laba ko islamiya fana bebboli kata hijaji jamana deka kata yere tangai ko ciden ko nindina ko adamina na tungaran ke dela ko abel laba kasagi kado o tungaran ke la tuguni ko ma wakati ko min arjanna hera chama ko abo o tungaran ke udeye ko ulude de mugo toye min ciya nka sunna la ntalen ko fe uluba dila mugo toye min ciya nka sunna la ntalen ko fe ulubo dila ko tungaran ke yo ode balmo tumamini hadisa fora muslimu ta ko qila mal qurabai man al qurabai ko cide ma tumaran ke unya jonya ko allazina yusluhuna ija fasala nas ni nyenna chogodo ake wulude do ulubenya tumami mugo tobe cinya wa fi lafzi li akhar allazina yusluhuna mafsada nas min sunnati na chogodo la ulude do mogo toye min cinyam ka sunna la uluba dila ni nyanya togo doye o fi lafzi akhara hum unasu salihuna qalilun fi unasi su'i kathir man yasihim aksaru mimma yutihum na togo dola ciden ko tumaranke uluye mogo nyuman fitinu de nube mogo jugo chaman chela mogo mun bu soso kabba utama ode kacha kateme mogo min betuko yinya hadisa na chogo doye o fi lafji aqra hadisa inana na chogo worela humun nujja'u min alqaba'il kiden ko tungaran ko wakati ko mogo fosi lende do u fosi ra kabo kabila ude kono ka fara nyogonka iba soro nin kabila mogo kelembe alaye sunna mina haqiqa kabila tote sunna la iba soro nin kabila mogo fula soro lo wula ube sunnaka utote sunnaka iba soro nin kabila mogo sabade kera sunna mogo uteto sunnaka utote sunnaka ni mogo munu fosi ra nunun de be fara nyogonka ka ke sunna mogo ye ciden ko lu de tungaran kewne balma islamiya damina na tumami ciden ayen nindina damina makka de akelende tundo kana ke fulay kana ke sabay utumbe makka wakati mi ukadogo ujugu kacha udeme baga kadogo tungaran kewde utale madina fana madina ta kunfolo akera uchogo kelenna ukadogo udeme baga kadogo ujugu kacha ukofe unana chaya kachaya kafanga soro tungaranke ya tara kabo ubolo kata seba ulasa
kana tabinaw la tabinaw jama kulu saba silamiya bora tungaranker la wulu wakati ni jama kulu saba nyanamaya wakati silamiya bora tungaranke yara la me tuma min ni jama kulu fasamantu fana banna tu silamiya kumasara kasagi kado tungaranke la mimba tinyaka mimba silamiya nyumanka o dogo yara mogo cela kafiru ye fanga soro uka har bi silamiya bo odela me mbalmo folo ka tungayankira silamiya ka folo ka tungayankira ani allaba tungayankira utekelanya de folo utunga dogore no hakke min faralembe nyogonka abebe tinyaka bebe nyogon fe bebe nyogon deme me silamiya laban tungayankira munye silama kacha me tinyatigi ka dogo ucela silama kacha de me anyuma atinyatigi atinyalama mimbaka wote ka dogo sino silama kacha balmo kayira tungaranke min fule ni nyebun khamu ya tilafo kata tila yoroma duru atila yoroma fula polo chide nyero yofo silamamu kafiru cela mushriku cela anye tungaranke wude وما أنتم في أهل السرك إلا كسارة البيداء في جلد الثور الأسود أو كسارة سوداء في جلد الثور الأحمر تيرنكم مؤمنون سلامون أو مشركو تلا أبيكم من سيجن كله نابي ترى فيمن فريقولولا وبي أبيكم من سي فيمن كله نابي ترى بلما فريقولولا muminu kacha mushriku muminu kadogo mushriku cela de turanke ya folo de fulaninya kafiri de kacha mushriki de kacha kateme silamo kwa silamo ye tungaranke de ye kafiru cela ni nye folo yo fulana bunu kaymu ko awa ko muminu fana silamo cela tungaranke wudedo silama kacha de me muminu fana kadogo silamo la ako tungayankira sabanna doni ke bagaw mu'minu fana cela tungaranke wudero ni mu'minu fana chayara mu'minu munu fana ye doni ke bagaw ye ulu fana kadogo mu'minu ulu fana tungaranke mu'minu to cela ayenna ni nate munye doni ke bagaw fana mu'minu denu ke bagaw fana minye sunna mogoye nabe sunna ni bidiya ni nindi mo bonyogona o fana kadogo mu'minu doni ke bawo to cela ni nani nay duruna mu'mini sunna mogommi nabe bidiya ani nindu mo bonyogona abe sagi ka wolele ke katama mogo munu nya soso mogo munu nya juguya mogo munu nya kele nabe sabala koro akode tungaranke katama be kafana ulude tungaranke katama be kafana mais ulu ka tunga yaranke ya cinya la tunga ranke ya te parce que ulu de be cinya ka haqiqa u ka tunga yaranke ya be jamakulu de cela jamakulu mi ni alako wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah u ka tunga ranke ya cinya tugu ka tunga ranke ya munun be woleli ke kata ciyama tora min be dauka u ba munu u ka tunga ranke ya be jamakulu de cela jama kulumi ni ala ko dugu kolom mogo chama ni tuguru ko ubi fili uluka tungaranke be min jama kulu de ka uluka tungaranke be ni jama kulu de kono yow tungaranke wutte jama kulumi nu be ngalon ka de ubala batoni ngalonya de ulude ye tungaranke haqiqala ulude ka tungaranke ya nyana fi bula uni ala te nyogon fe uni chirente nyogon fe munun be alabato ngalonka dugu kolo fancama me emin ko sunna fonka sunna ani bidia bo nyogona de nka sunna ni nindungo bo nyogona de nka wolele ke kata sunna yere kisena haqiqa de ma ka galon bange mogo bi soso mogo bi kele be sabala koro ninde ka tungaranke ya ka gelena be
mi haqiqala na tigi ya famu tungarankete munna ani ala be ɲɔgɔn fɛ ani ciden be ɲɔgɔn fɛ balimaw silamiya min filɛ nin ye ni a tungarankeya an ye hadisa fɔ musirikiw cɛ la an ka dɔgɔ misina k'a yira fana ko sunnamɔgɔ tiɲɛtigi fana o fana ye tungaranke u ka dɔgɔ sunnamɔgɔw tɔw cɛ la jama tɔw cɛ la silamɛw tɔw cɛ la bunkamu y'a tila fɔ 5 dɛlɛla de b'a bɛɛ la k'a fɔ sunnamɔgɔ tiɲɛlama fana o fana ka dɔgɔ silamɛw cɛ la hadisa juman nana افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة قيل من هم يا رسول الله قال هم على ما أنا عليه وصحابي كايرا سنة مغو فانا تنغران كده سلامو توچلا چيدين ko yahudiyaw farafarala ka ke jama kulubi wolon fula ani kele nasaraw farafarala ka ke jama kulubi wolon fula ani jama kulubi wolon fula ni fula akole kam mantum bena farafara ka ke jama kulubi wolon fula ni saba to bebe tasuma kono ni jama kulu kelente jama kulubi wolon fula ni fula abe silama de jama kulubi wolon fula ni fula be silama me tiden ko be tasuma kono ako jamakulu kelen de be kisi sabarna o ko u ye jonye u ye tire nyininka o jamakulu ye jonye ako neninka sheba u be minka neninka sheba u be bato chogo minka ambe duskuna siri chogo minka jamakulu mimboka o de kisi bagay atobe be tasuma kono walmo ni nyaayira ko jiya laba sunna mo yere ka haqiqa para be dogoya minu dogoyara chogo ulu de ye jamakulu demele nyefana de la tajalu ta'ifatu min ummati mansurat la yadurruhum man khajalahum wala man khalafahum hatta yati amrullah tiden ko jamakulu te wuli ale kam mantona u demenendo mogo munyu la maloya mogo munyu la bila mogo munyu kele mogo munyu soso mogo munyu duguya chogo o te foy toruma ubuka sunna ka ubuka cinyaka hatta yati Allah bi amrihim wa hum la zalika for ala yere kan nane akanya marukan ni jiyan wuliye kuto o chokola wala mbalimo ni islamiya ni hadisa wuya yira jinya laba islamiya be cinya yorobe fo makani madina islamiya damina ra makani madina de mbalimo islamiya nyuma abe laba makani madina de fo kata jiyawuli mo min be silamiya nyuma nyini u kana u trompe de ka u nege de ka u marsara de hasidiya koso ku be jamana werew yirawla makani madina de do ari sawre nana muslimu la ko innal iman la yaziru ila al madinati kama ta'zuru al hayyatu ila juhuriha ari sawre nana muslimu kono akonni limaniya abe fara nyogon kam madina de komi ni sage na be boli kata fara nyogon ka dinga kono chogomi ana nahri sawri abdullah ibn umar bolo badali islam khariba wa sayaudu khariba fatuba lil qurabai wa huwa ya'ziru bayna al masjidain abdullah ibn umar ka fana ka hadisala ko ciden ko ni islamiya adamina na tumarankiya de la abellaba tumarankiya de la ewa ko arjanna be o tungaran kawye ko min ni islamiya ko abe fara nyogon kam misiri fula inde de nyogon ci makka misiri ani madina misiri bal mudina yeninde adamina na tungaran kala de la abe tungaran kala min na sisa cire nya fonya de ako abe sagi kado o tungaran kala de la me o tungaran kew aye sabati de hadisa wala ciden ko jiya wakati laba dobena ni mogo minye jiya dina ciya ni ya bara ko abe komi tasuma kami de bibolo ambo de la sisa ni mogo ko sunna ciya lama depuis yere ka demba ya foro ye kele damino yorola kana du mogo la kana kabila la kana kim mogo la kana misiri mogo la kana jamana mogo la ini kele de be nyogona nimbela ni ko sunna kisede bi sunna haqiqa de bi ciden naka sebo tumbe min ka de bi tasuma kami de bi bolo ciden nya foje ako mo tasuma kami tora bala amina de
ikana bila parce que hadisa warela ako wakati bena ako ni mu'min sebon nene aw fule be wa dina ka chogomi ni mu'min ko be barake dina ka o chogola o do ako aw sebon mo bi duru baraji de beke atigiye jiya wakati do bena nene aw fule min ka ni mu'min ye barake noye a wakati aw sebon mo bi duru baraji de be di akelema sebon ko ay ulu yere ka mo bi duru be aw ka mo bi duru akwa aw ka mo bi duru hariranya na chogo dola aw mo bi duru seri su baraji de be di atigima albani ya hadisa inkene ya muna ako parce que aw fule silamiya fula bolo chogo mi bi abebe nyogon de maka abebe nyogon kanwaka abebe nyogo encourage aka mais ale a wakati ni ale ko ale ba mina akele baga de kacha a dugu de kacha a koniya baga de kacha Allah bila baga de kacha wala nale sabarala okoro ka barake kome aw ye barake chogomi aw mugo bi duru baraji de bedama ambe ala deli mo munu na ye sunna mina bolo fulala aya mina de tora bawu soro anaka furumuso wuce tora bawu soro anaka dewni nyogonce tora bawu soro ana bawna fawni nyogonce tora bawu soro du kono tora bawu soro kabilaw kono tora bawu soro kiwun kono tora bawu soro jama misirula na ye sabati de قال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تستهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا بل من ننشيا أكاجلد من سنة حقيقة كنينما يكا أكاجلد من علامات تجيل لنقلو تودي ala ko qur'ana kono akom mo munu no ko utigiye ne ala kelempewde ube ne ala kelempewde bato ute foy bato ka faranka summa istaqam o ko fe usabatiroka umata nyepe umata kini umata numa umasaju ko fe usabatira sunnaka usabatira kachiyaka ni sayana numa ninnimbo nanuma تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهجروا نعم ملكة ودي بغروبو يبروكو جيجي متكيكا كراسا بي يبوتو نجيان كونو بي يكادون لبا يجيان كونو بي يكادون فلو إلاغرا كراسا بي بيسا إنين بيبو مي كناسيرا دي يبتا اللاغرا مي كناسيرا foy tiñe lagarani herate ibe munun toy kofe kana dusu kashi ala biram place ka demba yalla ala biram place ka demba ala bunya ikofe ibe tan mi segare kana sira ibe min toy kofe kana dusu kashi kana joro تتنزل عليهم الملائكة ولا تخافوا ولا تهزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون awa ba fa ni sonjana arjanna de yitumbe para minna utumbe geleya minna wi dina cinya minta ageleya len tumbe kay sabara ko munya akro ala yillahi do ngone ko abi arjanna min dima ni sonjana ya arjanna be dima de ni sonjana arjanna be dima nahnu awliyaukum fil hayati dunya fil akhirah awunde ya aw malika munum binni minabbe awunde yi kabbi tunye kabbi sinyogo ye jiya kono ala yaunde bila anki deme jiya kono e wallahi garafana ande bi deme
arjanna bawye de awa fengo fen kadawiye fana abawiye arjanna konona la fengo fen kadawiye ubiye arjanna konona la fengo fen ni ya wone de ala ne be ninde fe ala boki arjanna kono ويدنا فنادي أرجعنا نيما من فلان من الناب ديما ويدنا فنادي نابورا إتيجي ألافي على مني جنوبيا فماسي على مني نيما لكلاي بل بيامبي على دليم بالمو مغو كوني سنة أتشيا فنادي سنة مغو تشايرا كوي أتشيلنا مغو يرتشيا تيجي نكادو مغو تشامان با دمبيو نبي سنة دي كم نبي سنة ني سنة مغو دي مي أنكام دي حقيقة دي ما sunna mogo haqiqa o yere de kaddo sunna mogo yere cela bi bunu qaymu yode fu munum be weleli ke ka sunna haqiqa kise munum be weleli ke katama ka sabari tora korore ulu yere de kaddo bi o tudu ulu de tungaranke wunyade ube yoro aye sabati hera bawye jiya hera bawye lagara na sabati raka chiyaka ninjinya geleya ninjinya koro ninjinya gerente wote foye jinya be badeo minye nema soro katie kateme jinya mo beka atella ba ninjinya kono minye fanta kateme ni ewa jinya mo beka ateto ninjinya kono atella ba koy sembanto de do anema bonyane ibolo chogo abe bade ye geleya soro la chogo abe bade akabba ni be bo kono ube na be ba akasoro doro ibe heraka cidon ko hadisa dola akoy yomal kama do minye nema soro jiya kono katime jiya mo beka me amake arjanna denye nuna nana ka sori jahannaba kono siya kele ka bo karasa yala e ka nyana mo yakoro jiya ye hera soro abafu wallahi ntigala hera matte men krefa bara ma hera soro hera madeli ka temene kerefa madeli ka hera yenya la bara ka sori sinya kele jahannaba ka bo minye gele ya soro ka teme jiya mo beka ale de kera jiya beka fantanye me ala ya ka kera arjana dunke nu ya sori arjana sinya kele ka bo malika ubafo ka nyininka karasa edella ka tora yewa abafu wallahi ntige ala matora ya bara amatta min kerefe madeli ka tora ye abada alaka hakimanda mambali maw ninjiyate foye ninjiyan fana ye mogo min makosa be akachare ayedoni ke bawo yere soro kalima mi yere soro ka wajulu ke law yere soro ka tawsir ke law yere soro ka risa domba ho yere soro ka qur'ana durusi bawo yere soro e jamatodu jiya nunu yere talo shaytan yu talo ku soro e jamatodu ambe ala dilalaka hinna lade ala kan sabati rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.